Hai, hari ini aku mau bahas keycaps murah dari Vortex Series dengan CSA Profile. Dari boxnya sih nggak ada yang spesial ya, cuma berupa kardus coklat biasa. Wajar sih harganya cuma 200 ribuan. Coba kita buka dan lihat langsung bagian dalamnya. Bisa dilihat bahwa keycaps set ini disertakan tray plastik berwarna transparan, cukup oke lah. Keycaps yang aku review saat ini adalah varian orange black. Walaupun kalau di foto marketplace-nya terlihat seperti kuning, tapi sebenarnya orange kok, cuma ini orange terang. Kualitas keycaps-nya terbilang bagus, sudah berbahan PBT dengan teknik printing double shot. Untuk double shot-nya pun cukup rapi, walau nggak sampai bawah. Dan sebagai keycaps murah, printingnya sudah bagus, legend-nya terlihat jelas dan tidak buram atau bleber. Sekarang kita lihat layer kedua. Pada layer kedua kebanyakan diisi warna orange kecuali bagian numpad. Kita diberikan keycaps ekstra yang cukup lengkap seperti spacebar 7U, enter ISO, berbagai ukuran shift, alt, control, dan lain-lain. Bisa dipastikan keycaps ini bisa support hampir semua layout. Hampir ya, bukan semua. Lanjut kita pasang dulu keycaps CSA Profile ke keyboard Vortex Series VX5 Pro Black Smoky yang belum lama ini aku mod. Kesan pertamaku lihat keycaps ini sih biasa aja, tapi pas udah dipasang ternyata cakep juga loh. Walaupun sebenarnya aku kurang suka dengan pemilihan font pada keycaps ini. Kalau sudah selesai dipasang hasilnya seperti ini. Gimana menurut kalian? Untuk keycaps seharga 200 ribu cakep lah ya. Keycaps ini punya typing feel yang gak jauh beda dari ASA Profile. Tingginya pun mirip, hanya saja sedikit lebih tinggi. Bedanya CSA Profile dibuat lebih curvy dan lebar. Bentuk keycapsnya dibuat rounded, jadi pas gitu di jari. Dipakai ngetik terbilang nyaman karena aku terbiasa pakai ASA Profile sehingga nggak butuh banyak adaptasi. Cuma karena CSA ini lebar-lebar, saat dipakai ngegame agak kurang nyaman karena jarak antar keycapsnya itu rapet. Selain itu, keycaps ini juga tidak bleeding sama sekali. Secara kualitas sih aku bisa bilang keycaps set ini mantep banget. Tapi tentu, sebagus apapun barang pasti ada kekurangannya. Seperti caps lock yang huruf K-nya menggunakan huruf kecil. Seharusnya ditulis caps saja, seperti di keycaps tapped caps lock. Huruf O-nya pun dibuat terlalu lonjong sehingga mirip angka 0. Lainnya sih nggak ada masalah. Menurutku keycaps ini cocok buat kalian yang mau bikin keyboard lebih menarik dengan modal nggak sampai 200 ribu. Kualitasnya bagus dan nggak ada yang bisa dikomplain. Varian warnanya pun banyak, bisa disesuaikan dengan setup kalian. Selain itu, keycaps ini punya sound profile mirip ASA, lebih tok lah dibanding Cherry maupun OM. Daripada penasaran, langsung saja kita dengarkan sound testnya.